Zwa zwino ri vha ḓisela vhupfiwa ha vhaṱaleli nga mutengo wa zwivhaswa une wa khou ḓo gonya vhusiku kati. Matsina vhupfiwa vhu tevhelaho a si ha SABC, ndi ha vhaṱaleli vhone vhaṋe. Na ri tshee na maṅwe muvhelwa vha ri ṋekedza ṱhoho zwezwo zwine zwa gonya kana zwi a tsa a na hu tshena zwine ra nga amba naho ra nga amba huna zwine zwa shandukisa uri peṱirolo kana zwivhaswa zwi tse zwi dzula zwi khou gonya a ri ḓowele ma Afrika Tshipembe ndi shango ḽashu ḽe ra ḽi vothela ri tshi ḽi funa. Mafhungo a u ḓo gonya ha zwivhaswa a thi imi nazwo na luthihi sa vhunga miholo ya vhathu i sa gonyi tshifhinga tshoṱhe ku dzula u gonya zwivhaswa. No gonya ha mafhungo a zwivhaswa a si mafhungo avhuḓi sa izwi u gonya ha zwivhaswa zwi ḓo ita uri hu gonye mafhungo a zwiḽiwa khathihi na u gonya ha vhuendedzi ha nnyi na nnyi zwine a si mafhungo avhuḓi nga maanḓa kha vhashai sa izwi vha tshi ḓo kundelwa masheleni a u renga zwithu kana u badela vhuendi ha nnyi na nnyi. Ayo a tou vha masinḓambilu kha vhadzulapo vha Afrika Tshipembe vhane vhunzhi havho ndi vhane vha tshila nga u ḓitambulela. Ndi vhona u nga ri hezwi zwi khou gonyisa mitengo ya zwiḽiwa zwine zwa tou amba uri ri ḓo ḓi tambula u swikela. Ndi vhona a si mafhungo avhuḓi. Gonya ha mitengo ya zwivhaswa ndi zwithu zwi ri vhaisaho sa vhadzulapo vha Afrika Tshipembe nga nṱhani ha uri arali mitengo ya zwivhaswa i tshi gonya zwi amba u gonya ha zwithu zwoṱhe zwine ra vha ri tshi khou zwi shumisa kha ḓuvha kha ḓuvha. Ndi mafhungo a vhavhaho nga maanḓa. Ndi tshi khou lavhelesa heḽo fhungo ḽa zwivhaswa ndi sokou pfha unga ri khou kwamea roṱhe naho ri si na goloi nga mafhungo a uri zwiendedzi zwa nnyi na nnyi zwi ḓo vha zwo gonyiswa mutengo honeha na zwiḽiwa zwi ḓo vha zwi khou ḓura vhukuma ngori mu murengisi wa zwiḽiwa kana zwibveledzwa a tshi sedza a tshi sedza mutengo wawe u vha o katela na dzi tshelede dzo no nga input duties tshelede dzi a shumisa ngadzo eh, eh, peṱirolo musi a tshi khou endedza kana a tshi khou renga izwo zwiḽiwa.